Sekarang saya lanjutkan kembali. Menggali sejarah adat Luak Nan Tigo dari Kato Pusako. Bab keempat, Luak Nan Tuo, yaitu larangan bagi seorang datuak. Seorang yang memakai gelar pusako adat datuak diberikan larangan-larangan, yaitu, satu, pamarah panyampik kalang. Kedua, rembang mato. Ketiga, paminum jo pamabuak. Keempat, bajudi jo bahampok. Lima, manjua jo manggadai harato pusako. Dibuatlah kato pusako adatnya. Nan barajo di hati, nan basutan di mato. Dikacak langan lah bak longan, dikacak bati lah bak bati. Mahariak mahantam tanah, pambangih jo pamberang. Indak manenggang anak jo kamanakan. Indak manimbang baiak nan jo buruak. Indak maetong untuang nan jo rugi. Indak dipikia budi ka tajua. Indak dihirau malu nan ka tumbuah. Indak dijago kampuang ka binaso. Kuek rumah karano sondi, sondi rusak rumah binaso. Kuek bangso karano budi, budi rusak bangso binaso. Kalau diurai satu-satu, larangan bagi seorang datuak yang sudah diberikan gelar pusako adat. Satu, pamarah panyampik kalang. Bila perbuatan atau keputusannya kurang bijaksana, saat disanggah atau diprotes oleh anak kamanakannya, senantiasa cepat marah, dan lebih parah lagi kalau sudah main tangan. Untuk mempertahankan wibawanya seorang datuak atau orang yang harus dihormati, ia tak segan-segan untuk bertindak kasar. Dibuatlah kato pusako adatnya. Awak datuak kato awak, awak pandai kato awak, awak codiak kato awak, awak sontiang kato awak, awak bagak kato awak. Dikacak longan lah bak longan, dikacak botih lah bak botih. Saparti katak dalam tampuruang, pikiran singkek pangana kurang. Kedua, rembang mato. Yang suka bermata keranjang. Walau ia sudah mempunyai istri dan anak, tetap saja merayu istri orang lain atau orang lain, tidak memikirkan akibatnya, yang sampai merusak rumah tangga orang dan teraniaya anak orang. Ia hanya memikirkan diri sendiri yang dikuasai nafsu birahi. Untuk mencapai maksud dan tujuannya, tak segan-segan menjual atau menggadai harato pusako. Dibuatlah kato pusako adatnya. Awak tapacik di pangkanyo, awak tapacik di gagangnyo. Tiok dusun babini juo, tiok kampuang baranak pulo. Indak manenggang anak jo kamanakan, indak manimbang buruak dengan baiak. Lempar batu sambunyi tangan, indak batangguang jawab. Paminum jo pamabuak. Karajo masuak lapau kalua lapau. Minum jo arak lah langganan. Pikiran joniah lah jadi koruah. Indak babedo baiak dengan buruak. Indak babateh sawah jo pamatang. Lah samo data tampak di mato. Dibuatlah kato pusako adatnyo. Alu tasondoh pado tobiang, kok tasondoh di rumpun batuang, buliah disawok jo daun iru. Malu tacoreang pado koniang, kok tacoreang pado pungguang, buliah disawok nan jo baju. Panjudi jo bahampok. Tiok duduak tiok bajudi, indak paduli siang jo malam. Asa basuo kawan saiyo, di mano tampek di situ jadi, indak tapikia badan ka sansai, indak dikana doso nan ka tibo. Amuah mahabih jo manandeh, amuah manjua jo manggadai, caro Ibilih ka mandayo. Dibuatlah kato pusako adatnyo. Indak dipikia budi ka tajua, indak dihirau malu nan ka tumbuah, indak dijago kampuang ka binaso. Dek ribuik raba lah padi, dicupak sapanjang batuang. Kok hiduik indak babudi, duduak tagak kamari tangguang. Manjua jo manggadai harato pusako, manjua jo manggadai harato pusako ini bermula dan bersumber dari kata-kata yang di atas tadi, yaitu, satu, pamara panyampik kalang, dua, rembang mato, tiga, paminum jo pamabuak, ampat, panjudi jo bahampo. Inilah sumber sebenarnya mengapa harta pusako sampai tajua dan digadaikan oleh para datuak. Sebab mereka berpedoman kepada para datuak, beliaulah yang berkuasa dan beliaulah yang berhak. Dibuatlah kato pusako adatnyo. Awak tapacik di pangkanyo, urang tapacik di ujuangnyo. Awak tapacik di hulunyo, urang tapacik di matonyo. Bisa manidua manjilantangkan, bisa mahitam mamutiahkan. Awak barajo nan di hati, awak basutan nan di mato. Tapi, di kemudian hari inilah yang banyak terjadi. Karena dengan perbuatan-perbuatan itu, beliau tidak menyadari kalau anak dan kemanakannya serta keturunannya yang menanggung beban. Karena berperilaku tidak baik yang menurutkan hawa nafsu sendiri, sumpah sati datuak dan sanksi yang diucapkan dahulu sudah dilupakan. Dibuatlah kato pusako adatnyo. Kalau iman lah bakucak, kalau pikiran lah barubah, kalau pangana lah bacabang, jalan basimpang nan baturuik, labuah bakelok nan batampuah. Di siko janjian nan lah tibo, di siko sumpah mangko balaku, di siko sanksi mangko mangonai, di siko dimakan kutuak biso kewi. Ka ateh indak bapucuak, ka bawah indak baurek, di tongah digiriak kumbang. Luluah lantak harato pusako, habih tandeh katurunan, sampai anak dengan cucu. Nasi sudah manjadi bubua, indak dapek dikodang lai. Di siko sasa mangko tumbuah, di siko tangih mangko baurai. Bak cando karakok tumbuah di batu, hiduik sagan mati tak amuah. Baban borek singguluang batu, anak kamanakan manangguangkan. Falsafah pakaian seorang datuak. Di dalam luak nan tigo. Kalau ambalau maratak ulu, puntiang tongga mato tabuang. Kayu kulik manganduang aia, lapuaknyo sampai ka panguba. Binaso toreh nan di dalam. Kalau pangulu bapaham cayia, jadi sompik alam nan leba, dunia akhirat badan tabanam. Elok nagori dek pangulu, rancak tapian dek nan mudo. Kalau kito mamacik hulu, pandai manjago puntiang jo mato. Patitah pamenan andai, gurindam pamenan kato. Jadi pangulu kalau tak pandai, cayia nagari kampuang binaso. Adek ampek nagari ampek, undangnyo ampek kito pakai. Cupak jo gandang kok indak dapek, luak nan tigo tabangkalai. Payo kumbuah baladang kunik, dibao urang ka Kuantan. Bapantang kuniang dek kunik, tak amuah lamak dek santan. Pakaian pangulu ini marupakan kato pusako adat, ringkasan dari larangan bagi seorang datuak yang menggunakan kata tersirat berbentuk pantun. Demikianlah mengenai larangan bagi seorang datuak. Nanti akan saya lanjutkan dengan bab kelima, pakaian datuak dijadikan sebuah adat. Terima kasih.